Rongkor TGC pen Gunotsav 2025 aningkan abaha Sot Recho English LP School along me kangni. Gunotsav 2025 aningkan abaha Rongkor Teachers Gathering Center angkang school hum 13 ke Grade A kalite Grade AB kelongdun etji aphan ning chethe. Lakha Phli Socheng MAC constituency kaparlo Birik Longtar Sot Recho English LP School along kadokave bang 50 sose lo thanbangphu bangphi atum chingrumsi Gunotsav 2025 kacharli tharsomar atum aphan ahokpetlo kacharli keparloji aphan mate quality education kepedoji aphan Karbi Anglong Autonomous Council kacharli CEM Dr. Tuliram Ronghang kagorni along Education ICEM Chong akenang along Rongkor TGC pen pini Gunotsav 2025 abaha headmaster, nodal teacher lapen school managing committee SMC chingrumsi cluster level ceremony amei pado. Langmet Birik Longtar Bhutanangso pen Korpu PWD atovar ke, Korpu ta atovar kepame, chingrum damsi arsikjik lo thanbang atum angbong kosonsi kethurmi lo kacharli aklimsomar atum aphan lo kethan pame pen kevangji Gunotsav 2025 along nongme kevang thekji abaha chingki chingvai chethan chimum asai deng. Pini amei aputhak Rongkor TGC komchunbang Ranjit Dera pen pherangke angno kejaipon alamthe tangte to arju. Hamren pen Bikram Tokbi, Time 24, Karbi Anglong. Sitame non pining jitu non 2025 abangke je D grade abang avedet nangpo. Sob sitame A, B lasonsi long-et nangpo, laso aphansi nelitum pini ladak training mate seke chepiponlo. Lapen ke prai teacher atum sitame chopaduk-o, SMC president pen danglok nodal teacher kadokave ta chopaduk-o, amatsi neli mane ningthelo, akhalo je non jitu laso Gunotsav abangke mane laso cluster pen abang nongnam mesen. Lam. Aphan abangke nelitum basically reading, writing lapen numeracy la kethom lo he. Lasi reading abangke je class 1 pen up to hala class 1 pen athak an atum pusitame jitu la reading a-question kadokave abang ta angton ta porhi thekjam nangpo, athe non pen apor abang dulkoklang amat pen last jitu a-Gunotsav ahut a-reading kopi pisi kevang ma, halahai ideas ta nelitum thanponlo amat angton osomar atum ta kethekthe abang kom nai. Pini inut banghini do tahai sitame avedet nai pusi mathalo. Gunotsav abang non la tarik 17 arni abang self evaluation pulo. Anke self evaluation ke tarik 17 ke angton a-school ta chehomanlo. Amatsi external jitu kevangji, hong pen officer vangji abangke 20, 21, 22. Ajahak school abang 20 poripo, ajahak school 21, lapen ajahak school 22. Non aphong abang halahai sitame langpo, sitame basically la scholastic mate osomar atum jitu kacharli ahinsi bisi lang, 90% lapusi lang. Amat hala halahai ta langpo sitame halahai abangke 5% si langchotji. Lapen SMC mate rat kachitu community participation halahai abang 5% langpo, amat total 100 lahe. Amatsi basically ke osomar atum akethek ahinsi langpo 90% lalo. A-grade jitu me dun-un nai pulote je labangso arni external kevang arni pusitame angton osomar atum ta kaporhi thekthai nangpo, ketok thekthai nangpo, lapen ke teachers tame absent avedet nangpo, basically abang student, 100% student ta mane present lap nangpo. Lalo pulote grade A mate A plus kevangji a-chance thepiklo. Theklong non aphong abangke mane D avedetji lapen A, A plus abang hum pho throk abang nangbatdetji. Chuning hum ni vet kedamtang. Ma pining abang hum pho throk nangbatpo. A atum abang dopo. Mane C pen D abang avedetji pusi mane asapso akha do. Nelitum kedamtang jitu abangke lason neli cluster under abang lason mane satisfactory kedamtang abangke. Oh, kalang. Ladak pini nelitum dak meeting do abangke pupu pen sitame asap angbong lo pu amatsi dak kebi abangke Sot Recho English LP School lo.